Novena sa mahal na Santa Cruz. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamison na gayong Jesus na pinabakal mo si kahoy nin krus, huli kan pagkadutai kan sa imong pagkadyos, tanganing hugasan mo duman kan sa imong mahalagang dugo, an sakong mga kasalan, ikinahuhurasa ko nin makuri an sakong pagkasala sa imo, huli sa tabang kan sa imong grasya, naguhulaw akong bulanos, nababakliun ko an sakuyang buhay, tananiniwala ako na huli kan sa imong daing sukol na pagkaugay, ipinatawad mo sa ko ang gabos kong mga kasalan, out pa. Pataratara sa ikawalong aldaw, pinapataratarata ka o sinanglita na gayong krus sa kaibahan nin gabos na mga mahal na berhenes, urog na nga ni sa kaibahan ni Maria Reyna nin mga berhenes sa kasaro ninda, nagpapasalamat ako kay Jesucristo kagurang nanta, tanamumuot siyang tauan kandangog tat itinugot ming ibalik ka uli, pano nin tagumpay sa lugar na ito, nin kaumawan sa inka pinakahalangkaw ni Jesucristo na iyo ang kagtugdas nin buhay. Siring man ngunyan na panahon, ginagalangan ka siring sa mahalagang reliya na makagilantas na manggagibong mga ngalasan, pinapano ang kinabanin makuring kagalangan, itinaon niya mo sa mahal na Diyos itong kagalangan na manungod sa iya huli sa imo, o mahal na Santa Cruz, out pa. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. O krus na makawili-wili, krus na samong pintakaasing, surugon mo ngani kami ta ika ang namumutan mi, ika ang tandang masarig na sa langit huminilig, ikaman an arko, iris kun an panahon masakit. Surugon mo ngani kami ta ika ang namumutan mi. Sa alituktok nin bukid nin Kalbaryo, ika naghulit na si Jesus pinagsakit, huli sa salang balakid. Surugon mo ngani kami ta ika ang namumutan mi. Padaling nadulag sa si mo an pasaluib na demonyo, mahiling an anino mo minatago sa impyerno. Huli sa kabagsikan mo na itinao ni Kristo,
nangangpugan na pidaso an idolos nin pagano. Ika an burak nin hasmin sa Santa Iglesiang Hardin, lirio kang daing kabaing na anhamot daing siring. Gun mo nga ni kami, ta ika namumutan mi. Ika ang totoong sinipit na daing gayo mainit, asin ika man ang katig nin gabos na nagsasarig. Mga ni kami, ta ika. Umawon nin daing tapos kahoy na orog ka, santos, na pinakuan kay Jesus, tanganing kita matubos. Si Jesus umawon taman na dainin katapusan, hulita ang cross tinauanin dakulang kabagsikan. Ni kami, ta ika namumutan mi. May bagsik asin may bertud ining mahal na Santa Cruz, huling tinauan ni Jesus na satuyang paratubos. Surugon mo nga ni kami, ta ika namumutan mi. Sambahon ta asin ludhan, ang Santa Cruz na paladan, nga ni kitang maumayan kan sa tuyang mga helang. Amen, mahal na oliba. Amen, sedro na maogma. Amen, daing siring na palma. Sipris na magayagaya. Ukahoy na paladan, kahoy na makakaumay, kahoy na ikamumuraway, out palugod kiraray. O krus na makawili-wili, krus na samong pintakasi. O sinanglinta na gayong krus na nangungurog sa gabos na marambong na kahoy, na nagtataonin kagayunan sa tanuman kan iglesia militante, ika an kahadean kan Diyos, Ama an setro kan Diyos, aki asinanselyo kan Diyos, Espiritu Santo, ika ang dangog asin kaumawan kan maestro, na pinadupa asin ipinako sa imo, ang katibayan kan sa Diyos na manggagibong ngangalasan, ang kabuhayan nin mga gadan, ang sugkod nin mga maluya, ang kanuro nin mga buta, ang tabang nin mga ilo, ang kalasag nin mga balo, kaginhawaan nin mga nagmumundo, ang liwanag na pinapahiras kan samong kamangmangan, ang paraharubay nin mga propeta, ang parasadol nin mga apostoles, ang kamurawayan nin mga martires, sa karangahan nin mga konfesores, kabinian nin mga berhenes, ang kaugmahan nin mga padi, karigunan nin mga banal, batong kalungdan, kansimbahan, kasarigan nin mga maluyang buot, kaginhawaan nin mga naggehelang, kakanon nin mga nagkakaipo, burabod nin tubig na buhay, sa mga napapaha huli sa katanosan, karangahan nin mga nagmumundo, pandaog niya mo ki Satanas, kagadanan nin kasalan, gabos asin ka dahilan nin lambang marhay, asin waras na biyaya, mabinugang kahoy na olibo, sedro pinili nin Diyos, marambong na kahoy na palma, sa tanuman kan simbahan, halangkaw na sipres, sinanglita na trono kan hadeng makakamhan sa gabos na kahoy, kabuhayan asin burabod nin kaliwanagan, sinasambata ka ginagalangan asin inuumaw, asin sa saimo pinapamahala ko ang sakong kaipuhan, asin mga kaipuhan kan bilog na Santa Iglesia, tanganing huli sa imo, hinanyugon kan kagurangnan, an sakong pagngayo-ngayo, itugot niya sa kuyang sakong mga hinahagad, kun mapanungod sa iyang orog na kamurawayan, sa karahayan kan sa kuyang kalag, asin sa rugaring mong kaumawan, na iyo sa sakong orog na minamawot. Alagad labis sa gabos, iabot mo ako kan biyaya nin banal, asin mabansay na pagkagadan, tanganing ang sakuyang kagurangnan, asin para tubos na sa Jesucristo, na namuot na magadan sa imo,
Akoon ako, huli sa imo sa kamurawayan, sa insya nagahade sa kaibahan kan Diyos Ama, asin kan Diyos Espiritu Santo, sa panahon na daing katapusan, magkagurang man, out pa. Novena to Saint Pio of Precalcina. Prudent Saint Pio of Precalcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Amen. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail, our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this, our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina.
Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Silently mention your petitions. Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be, forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength. So I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me,
the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord, because I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinakban, mahehera ko na sin maugayo na ama, day ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, day pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, biolensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, namako aanranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuunangga dasin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan Biyernes sa ikawalong simarna sa ordinaryong panahon. Isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family for passing the entrance exam. Dulot ni Joanna Paula Balantes for birthday blessings of Gia. Dulot ni Ritter and Lee family. Pasasalamat for golden anniversary. Dulot ni Mila Cabria. For good, sa special na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa special na kaagadan, prayer for John Gabriel. Dulot kan Sarong Anonymous. For fast recovery of Lourdes Marbella, dulot kan Marbella and Odonio family, for passing the neuro exam for Navy, dulot ni John Anton Z. Marmol. Sa special na kahagadan, prayer for Lenny M. Gaviria to have an item and DepEd,
this year 2026. Sa espesyal na kagadanman, dulot ni Judy Remelin Lee, asin dulot man ni Andre and Lot Garcia and family. Sa kapaingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Cecilia Ruth, dulot ni Rene and Royce, Baby Liberty, dulot kan LCC. Sa kalag ni Jude, dulot ni Joanna Paula Balantes, ni Cito and Vilma, dulot ni Noel Banyaria. Sa kalag ni Alex and Gina, dulot ni Kent, Lexin, Ian M. Cantal.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Inapon gani panan, tinipon gani siro, sa Diyos na sa tokaros. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Biyernes sa laog kan ikawalong simana kan ordinaryong panahon. Sa aldaw man na ini, sa tuya po, ginigiromdom ang memorial ni Saint Paul VI. Nagpadagos kan mga pinunan kan sa iyang mga predecessors, lalong-lalo na ang komplisyon kang Vatican II Council na nag-introducir nin mga pagbabago, lalong-lalo na sa buhay liturhiya kan sa tuyang simbahan, kasabay kay ni an inculturation kan sa tuya pong pagtubod. Iniman ang ikawalong aldaw kan sa tuyang preparasyon sa maabot na sa aga selebrasyon niya to kan Flores de Maria. Sa agang 4:30 in the afternoon, sa anticipated mass, sa tuyang gigibuhon ang kulminasyon kaini. Siring man, rumdumon niya to sa espesyal na paagi ang kapahingaloan kan kalag ni Estrella, ina kan saro kan mga miyembro kan sa tuyang Daughters of St. Jude. As in advance birthday greetings man kay Chambers. Sa aga ma-celebrar siya kan sa iyang birthday o kafiestahan kan sa iyang pagkamundag 76th. Tama, Chambers? Yan. Mapadinuugan ka naman kaini. So, mga tugang, tanganing kita gabos na uya digdi, magkanigong mag-celebrar, kaining mga banal na misteryo. Sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Mahirak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Mamibi kita. Kaguranan, namimibi kami magtugot kan ang lakaw kan kinaban husayon para sa mo, kan sa imong matuninong napamahala. Asinan sa imong simbahan magugma, hulikan sa imong matiwasay na kaludokan. Huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay as nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hemateon niya to an enot na babasahon.
Ginuno sa inot na surat ni San Pedro. Ang katapusan kan gabos na bagay haranina. Kaibuhan na malinawan isip asin makusog ang buot. Tanganing urog na marhay ang pamibi. Urog sa gabos, danay na pag magkaminootan kamo, huli tadakol ang mga kasalan at tinatahuban kan pagkamuot. Pasakaton ang kapwa na daing pagngurog-ngurog, balang saro sa indo may sadiring mga balaog. Kaya siring sa mga marhay na namamahala, kan manlain-lain na balaog ni Diyos, idulot nindo ang mga balaog na inako sa paglingkod sa iba. Kung maghulit, ihulit ang mga tataramo ni Diyos. Kung maglingkod sa bilog na kusog na itinaon ni Diyos. Tanganing sa gabos na bagay, pagumawon ang Diyos, huli kay Hesu Kristo, sa saiyaan kamurawayan, asin kapangyarihan, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Mga namumutan, dainindo ipagngalas na kamo, baloon sa kalayo. Nagarusarong bagay na pambihira ang nangyayari sa indo. Ipag-ugman nindo kung kamo magkaiguanin kahirasan sa mga tinios ni Kristo, hulit taurog na dakula ang kaugmahan na makakanta nindo kung ang sa iyang kamurawayan ipahayag na. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Sabihan ang mga banwaan, ang kagurangnan hade, pinasarig niya ang kinaban, dai matatanyo, sa katanosan hukuman niya ang mga banwaan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Maugmaan kalangitan, maugmaan daga, ang dagat asin ang gabos na nasa dagat. Ipagugmanin bilog na kapatagan, asinin gabos na kahoy sa kadlagan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Magugma huli tamadatong ang kagurangnan. Madatong sa paghade sa kinaban. Siya matanos na bagahade sa kinaban. Mamumuto na maghahade sa katawuhan. An kagurangnan madigdi sa paghukom sa kinaban. Ipagrokya po niya to ang banal na ebanghelyo. O Diyos, magkalahog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan, mapas sa inyo. Asin sa sa imong Pagrokyaw kan banal na espiritu. ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa Jerusalem, dangan nagdagos sa simbahan, nagkalagkalag, asin huli tabanggina, nagpuli sa Bitanya, kaiba, ang 12. Pagkaaga, bantang sida naglalakaw hali sa Bitanya, si Jesus nagutom sa harayo, nahiling niya ang sarong baligang na madahon, rinanihan sa tibaan na makakuanin bunga, alagad daing nahakuha, kundi mga dahon sana, huli tabakong tigbungahan. Dangan si Jesus nagsabi, sagpod paman, dai na ninmakakan ninbunga na hali sa imo. Ininadangog kan sa iyang mga disipulos. Pag-abot ninda sa Jerusalem, naglaog si Jesus sa simbahan, asin pinaluwas ang gabos na nagpapabakal asin nagbabakal duman. Pinabalintok ang mga lamesa kan mga pararibay ning kwarta, asin ang mga tukawan kan nagpapabakal nin sa lampati. Ipinangalad ang pagdaranin anuman sa simbahan. Dangan naghulit sa inda, bakong nasusurat, an sa kong harong aapuno na harong nin pamibi para sa gabos na banwaan. Alagad ginibo nindong painihan nin mga parahabon. Ininaaraman kan mga puoning kapadean, asin mga eskriba. Kaya naghanap sinda nin paagi kung paano ninda ipagadan si Jesus.
Natatakot sinda sa iya, kulitaan sa iyang katugduan, ipinagnalas nin gabos. Pagkahapon, si Jesus sa sinan mga disipulos nagluwas sa banwa. Pagkaaga, inagihan ninda ang baligang, as inahiling na alang na sagkod sa gamot. Si Pedro nagirumduman as in nagsabi kay Jesus, Maestro, ang baligang na sa imong minaldisyon, alang na. Si Jesus nagsimbag, magtubod ka mo sa Diyos. Totoong sinasabi ko sa inyo, magsabi sa bulod na iyan, humali ka asin lumampaw sa dagat, kundai mag-aalang. Kundi magtubod na ang sinabi mangyayari, totoong mahihimo iyan. Kaya sinasabihan ko kamo, ano man nahagado nindo sa pamibi, magtubod kamo, na itatao sa indo, asin iyan aako o nindo. Asin kun kamo, namimibi, enot patawadon, an may maraot na buot sa indo, tanganingan sa indong mga kasalan, patawadon man, kat sa indong ama sa langit. Kundi kamo magpatawad, daiman kamo papatawadon nin sa indong ama sa langit. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po. Ngunyan na panahon ng tag-init, kung mahilig po kamo sa bugambilya, so mga plantito, asin plantita digdi, ngunyan panahonin pagburak, siyempre ang mga atamantang tinanong na nagbuburak, tigi-expecta, mas magayon sinda kung igwanin burak. Pero may panahon baga na ang bugambilya, dahil namumurak, gabusan na dahon. The same thing is applicable duman sa mga tinanom na nagbubunga. Arog bagakan, Indian mango, iyon ang pamilyar na maray sa to. May panahon na dahing bunga ang Indian mango, madahon sa na. Magayonon sa napaghilingon, tamadahon, pero dahil manin bunga. Iyan ang magayonon na imahin kan Ibanghelyo tangon yan. Nag-agian kagurangnan kaiban sa iyang mga disipulos. Naagihanan sa rong kahoy na balikgang, tabako man tigbungahan, madahon, pero daimanin bunga. Kaya sa iya ini, minaldisyon. Anong sabi ni Kristo? Puon sa aldaw na ini, dainang magkakaon, kan bunga na hali sa imo. Iyo mananggad, the second time they passed that way, nanotice siya rin ni Pedro, itong minaldisyon na kahoy nin baligang, alang na puon sa gamot. I-translate daw ini sa satuya pong pagkabuhay sa pagtubod. Lalong-lalo na sa second part kay ni gospel, piglinigan kan sa tong kagurangnan sa templo, ta ini daina ini nangyayari na maging lugar nin pamibi, kundi naging lugar nin negosyo, as in, sabihon ta, disorder. I think the message is clear. Salado kan sa tuya pong pagtubod, dain na i-impress ang mahal na Diyos sa simple sa ng appearance kang tao. Oral daw nagsisimba, nagnulubina, oral daw pag may prosesyon, nag-iiba sa prosesyon. Sinasabi sa tuya mo niyan, nan pagtubod ay sa nanahihiling sa mere appearance. Ang pagtubod palan, dapat namumunga. Ang sa tuyang pagsimba, ang sa tuyang pagpamipi, should lead us to goodness, should lead us to honesty and compassion. I think the same challenge speaks to us today, especially sa satuya pong nasyon. Lalong-lalo nakadaklan kan sa tuyang mga leaders, especially during campaign period, would speak beautiful words and make promises. Pero ang tunay pong hapot, may bunga ba? Nahihiling ta daw ang bunga kaili sa satuyang buhay. Let us always remember that public service is meant for service, not
for personal interest. Makamundoan sa Senado, Garina Buksing, Pangilinan versus Padilla, Hontiveros versus Marcoleta. Personal attack against his father. Tanganing mapagserbihan ang sa indang personal na interest. They are no longer there for public service. Lalong-lalo na kung linauganan nin inaapod na greed and corruption and sa tuyang mga leader, kita pong tao, samantalang sila nag-iiriwal sa taas, padagos na nag-struggle against high prices, padagos na nag-struggle kaining kadakol na daing trabaho ko niyan. Dakulo nagradwar, nakadakol man ang daing nin trabaho. So Jesus reminds us today that the church, of course, is a house of prayer. And our lives must become fruitful for others. Ining sa tuyang mga ginigibo, dapat ining masilag, asin mahiling sa paagi kan mga bunga na napuprodusir ka ini sa satuya kong buhay. Bako da sapat na maging mukhang mabuti. Ang mas mahalaga, may bungang mabuti. So sana, inanagadon ta sa satuyang pamipingon yan sa laog kaining misa na kita makapamunga sa satuyang buhay nin katotoohan, nin hustisya, nin karahayan, asin maging sinsiro sa satuyang pagtubod sa urual daw niya to pagkabuhay. Hagadon niya to ang intersesyon ni San Padre Pio, mantangon yan, Biyernes nagtatao kitang onra sa iya, siringman, kan Santo, si Saint Pius XVI, sarong Santo Papa, tanganing inigabos, na sa tuyang ginigibo sa pagtubod, magbunga man lugod ini sa urual daw niya tong buhay. Sa ngaran ka naman, aki, kasi da Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa ko asinan sa idong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akon manlugod kan kagurang na nanatang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal O Diyos na simbahan. nagtatao kan mga idinulolot sa imong ngaran, asin nagririmpos kan mga idinulot, hulikan kaludukan kan sa mong paglingkod, namimibi kami sa imong pagkaherak na iwinaras mong ginikanan nin merito, itugot mong magtao sa mo nin premyo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. at kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. ihitaas ang mga puso. Initas minas sa Magpasalamat kagurangan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat.
asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya, kaiba kan gabos na santos asin anggeles sarabay kaming naguomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindaga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, bag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan paggo asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang paggagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang paggagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aaram na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Kirumduman niya to sa special na pagi ang kalag Estrella, asin kabos na mga ganan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imok lalogon. Kaya raki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin kabos na Santos, kaibahan si San Padre Pio, asin si San Pio Ikaano. Nakaigto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan mamibi po kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo. Niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimipi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan,
Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imuan kada nasinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo. At sa ko katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare pagkiliga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, nanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iras po niya to sa lambang saro, alinako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maniniko na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. An hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog, kan nakakaligtas na atang, nagngagayo-ngayo, kada sa imong pagkaherak, tanganing huli kad sakramento man sa ini, na pinapakakan mo sa moongan, kaugayig gibuha kaming makihira sa buhay na daig kasagkoran. Huli ki Kristo, na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa inyo kabos, lalong-lalo na sa mga nagsipaglingkod sa tuyang misa, sa mga sponsors kan sa tuyang misa. As I mentioned, kasubago po, pagirumdum lang sa aga sa 4:30 p.m. na misa, anticipated mass, na kung sa celebrar niya to sa Domingo ang solemnidad kan Santissima Trinidad, gigibuhon po niya to ang kulminasyon kan ginigibo niya tong Flores de Maria. Sa ibang lugar tigapon siya, Flores de Mayo. Digdi sa tuya, special ang celebration na inita, inaapod tayo ng Flores de Maria. So magkakaigwa kita nin mga before the 4:30 Mass, igwa po nin prosesyon kay itong mga imahen ni Mama Mary, pero live images. Yan, so mga hobenesta, mga piniling hobenes may gigibuhon na prosesyon. Itong manlain-lain na images ni Mama Mary na kung saan kita may debosyon. So, magdigdi po kamong atab, mga 3:30 or 4 o'clock para sa siring na aktibidad. Then 4:30, iyon na po ang anticipated Mass. Salamat po. Makapanuga daw kamo na yaong kamuling di sa aga, ma-check kita kang attendance. Mirinbid ko po ang sa indong lalawgon. Ang joke. Salamat po asin laom ko ang sa indong presensya asin partisipasyon. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita kabos, kan Diyos na mamumuton asin maheherakon. Anama, an aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Lakaw. Sa pagkamuot kay Kristo, asin sa satong kapwa. Salamat sa Diyos. Big thanks of the human race, pain and fret, we gain release. Fragrant perfumes blowing their garden fair. This comes but only once a year. Patron saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sighs, to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with beautiful you. Thank you po.